Какилъ гӀодоре тӀаде къулулеб мехалъ цӀалулел жалазул магӀнаби. Накабазде рукугӀалде къулараб мехалъ абуларищха «СубхӀана раббиял гӀазим» абун? Гьелъул магӀна ккола: «СубхӀана», дица вацӀцӀад гьавиялъ вацӀцӀад гьавула, «Раббия», дир Аллагь, «ал-гӀазими», жиндир цӀоблъи кӀудияв. Гьанже накабаздаса тӀаде рорхулаго абуларищха «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун? «СамигӀаллагьу», Аллагьас къабул гьабеги, «лиман», гьев чиясул рецц, «хӀамидагьу», жинца Аллагьасе рецц гьабурав. Гьанже хадуб абуларищха «Раббана лакал хӀамд». Бокьарас жеги халатги гьабулаха: «Милъас-самавати ва милъал арди ва милъа ма шиъта мин шайин багӀду» ил абун. «Раббана лакал хӀамду» абуниги гӀолаха. «Раббана», нижер Аллагь, «лака», дуе буго, «алхӀамду», рецц. «Милъас-самавати», зобал цӀураб, «ва милъал арди», ракь цӀурабги, «ва милъа ма шиъта», дуе бокьараб цӀурабги, «мин шайин багӀду», нахъе бугеб жоялдасан, хутӀараб жоялдасанха. Суждаялда армаха абуларищха «СубхӀана раббиял аъла» абун? «СубхӀана», дица вацӀцӀад гьавиялъ вацӀцӀад гьавула, «Раббия», дир Аллагь, «ал-аъла», жив даражаялъул рахъалъ цӀакъ тӀадегӀанав. Цинги кӀиябго суждаялда гьоркьоб цӀалулаха: «Аллагьумма гъфирли вархӀамни вагьдини вагӀафини» абун. «Аллагьумма», я дир Аллагь, «Игъфирли», дуца дир мунагьал рахче, «вархӀамни», мун дида гурхӀа, «вагьдини», дуца дун тӀовитӀе, «вагӀафини», мун дида тӀасаги лъугьа.